dilaya long kuti siador akani kinep long EPHLC Bokajan LA Lapen Borjan Constituency Committee Chilang Petpen Karlitang Bidya Singh Lake Theapan ka Chikimo. One unit present the runway so surihini rengkorahini mesenpen ke pachun. Amar Jiwan adawai kinangji atumapan isi birta kemi. Bangso dawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem tot lun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nilimen ke Robert Dengti nili kedu dak long re terang rong West Karbiang Long lo. La nili kisu asam bangke thyroid tadu lo, ke high pressure tadu. Angke diabetes ado lo, angke aro la kini lo, kala lama forlu cara. Parke la evam keso, baik kengku keso, jo, lai pen masa doai pen mi ije. Plus kini la liver pangta ni erokok, ni li la cuci aku ke kini an kecu bang kong o, manon bang an isi batai thoman an cuci deh. Amat ini ya frank pen non bang ke ala eopran posta asap lengce sonsi je theklo Klardak pen kachini jiapan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon kardom pini prime time abirtang ton pen archik tha pini phai koni ni phai ingkora sirkebani ada por phai troxia por malom raikom saikhiatum joy pen birta kilong teng dilai to war krong thom ka chetok along ki ton kilang asai ding dun si ihuma trak along pen lin creaser cap akani nebdun long check posi birta long pon birta kilong dun ateng ki ada por phai troxia por pen dilai to war krong thom ka chetok along dilai police station SIUB Deepak Lahon ASI Jiten Gogoi PS staff lapen C20 CRPF camp bokajan atum chelang si ke ton kilang asai ding pon lo Bangso hut ihuma truck registration number AS01 GC 5478 apan hon thipen ritar libdun si home crisir cap kaddu kawe pangrum pet pen lin trainer cap akani truck air filter long ke patu joy long pen long pon lo Lapen hitia long ador kuti si andoji pusi pachini Bangso long banghinia bang photum raikom saikhere deng ching nang lo Kaching nang cek banghinia bang photum amen laki Achia Basnet Artaningkan Plikep Rapho Kalitang Gokul Basnet Asopo Diomon Limbu Artaningkan Inko Rapho Sukbir Limbu Asopo Banghinita Senapati Manipura Sorpusi Pangthek Ponpen Nep Ingnang Ponlo Kine Ponlong NDPS Ason Mate Kani Kedo An Kilangchari Ponji Apan Bokajan SDPO John Das Pen Chepari Deng Ponlo Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Lai Kidamtang phai kuni ni phai ingkora nerkep ani kang sam por phai phora chitim apor malom APHLC Bokajan LA Lapen Borjan Constituency Committee Chilang Petpen Karlitang Bidya Singh Lake Theapan Kachima Thalapen Ahema Soratum Ningduk Ning Oyahut Ningduk Kachipidun Thu Ajamek Hidipi Bajaralong Kideng Pon APHLC Tiripi Youth Amaipu Sersing Be APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron Organizing Secretary Joy Singh Langni APHLC Borjan Kongchun Bang Mensing Timung Organizing Secretary Dison Teron Lapen Pinnangan APHLC Asongja Po Songja Piatum Chetong Pon Milur ke kai pen mini disia phan ingsamri pen kachiki moja mek deng ponlo APHLC Bokajan LAMI Phu Samson Teron pen BJP team Karbiang Long ke chari ke thek themati anu kachiden pon pe join si Forest Long Achokumar amithanga duty kachiklem bom khutsia plan damnanglo Karlitang lek thesang ho acham dam deng ko Karbiang Long Autonomous Council aphan media hoi pen alang tuning riponlo halabang so hawar kisung ke pholam bonta anu cheden pon pe derlo Nona Banke Karlitang Bidya Singh Lek Ahema Soratuma Phan Karbiang Long Autonomous Council pen Sakuri Vivek Nangjipu ke hang padupon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahoy putha kaninje thu Mukro long thengpi kangkhula pen Forest Department atum angbong kacheteng kheng adim lake Meghalaya arlo sidopu kipu alam thea putha pinrem pon
APHLC pentami adimaklong along humri damlo mukro lake West Karbi Anglong alosi dopame bonda Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum labang soputhak kupio potsi dodon joylo mate arlo alam give and take mate kipi kedeng apolisi Meghalaya State pen dokok maputa karju padopon ake hai tuliram rong hang ke japon tim Karbi Anglong punakok bo alang litum arju ba alang litum labangso alang li kachuning ria statement le alang tum dengpon posante pini karlitang Bidya Singh lektheke apran damnang ni derji apolo lasi non ke apran dam julo posi non ke tungge pereng thuoi ke gunelu lasi nili tum kachuning ria bangela helo alang li somar dolang non lapen achora tum dolang a family tum dolang posi alang li alar alang le ka chivoy julo lasi non alar bangke hemosor dolang posi hemosor phan bang goreng piponang po council sector lapen dipo along railway station akung aron repen ke dotoma phan Karbi Anglong Autonomous Council pen ke tharle po lasi latum ke che atuma phan ke thekiding Karbi ara datum halatuma phan dimplong ke chakpon pe deja phan kachuningri padupon ande pini Assam Chief Minister na Where is Himanto Biswa Sarma why he is keeping quiet ame ke jang por manon lasi ni tumge Karbi Anglong ara tumge tumar junang ko athema non APHLC ke tume opposition sidame ke claim back nangje bang ke malo plongte la ke ruling tum beden kumalo sarkar ke chari tumsi la tumsi ajjala solution le wan ji sita lang tume se claim nahi non bang ke kidu ke la ara tumhan bang ke panung pon ko kason sing ke non ki sunge photum han bang ke bidigang ko kason lo ande non kumalo lamthi kaningje don lang dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Kidam tang phai kuni ni phai inkoraner kebarni gang sam por phai plipen 1 unit pen ke paklang pon the runway so surihini ra inkora hini mesen pen ke pachun pon Karbi Anglong along tami tang e parlak anathu ke paprang aking kam kache jordun ason sin dolo athe non malom ove kimi atuma phan mesen pang e parlak kache patia chatai kapeklang pen ajok pinnangan arisoi jangatum kache hungdona son sido Lason si 1 unit pen ke paklang pon the runway so surihini ra inkora hini abaha phan ke dam tang phai kuni ni phai inkora nerkep anikang sam por phai pli pen tang cheng pon lo Karbi pi maratum pindeng sumpot kason se aliralon ki pithek mate designer bang trok atum pen Karbi a pindeng pen chenglok break jump model design a peri selamsi the runway so surihini ra inkora hini along bang cap a modeler mate RJ kimi nai ari soi jang atum pen piklang pon lo 1 unit pen kapaklang pon the runway so surihini ra inkora hini kapamana long pinnangan Karbi Anglong ki thekiding atum chirap chitodon si mesen pen pachun pon long lo labang so jai megalong aluhiaman pen Haurakhat LA MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe Bidya Singh Rong Piatum Chetong Donsi Tiron Pika Chaipu Alam Kanarjan Setami Ingpu Pidunlo Bangso jai meke pachun ponalong 1 unit along claim bang Daniel Hansi Rajesh Krolapen Advisor Sabina Teron Piatum Chepaduk Ponsi Bangso jai mek mesen pen pachun ponlo la so aso abang ilitum la Karbi atum penang anatum aprang ke la so aso mane peklang long le son sido peklang long le son sido ni ma ilitum aprang nilitum ke klemateng 2000 ning kan pen hala so hot ke klem bang e penang an alo so tum la dress aputhak ilitum Karbi Anglong ke begwan ya mati so hot dress aputhak la so kecil sak o lang no hi lote la so asap o kacipu so la sondo amat 2016 aning kana bang nilitum haladak la la so fir la long domati Karbi la no bang ke studio fir hedi la dak si traditional so 2016 hala so hot ke chang cheng botom terang bodo la so sin tum traditional indigenous hedi indigenous tapaklang an ben Karbi tum traditional ni tum paklang setami ni tum ha so hoda puthake origin Karbi la poson si
ka cepak lang do ni litum hedi la son cepak lang do amat la so pipen ke aning kan bang tan ni lila karbi youth festival hot hedi paklang don ver titi la traditional so indigenous la son asam along ko pipi address ke do ma la so puthak ni do dai ta paklang ver ko ni litum ke claim la aprak ke KNC bo hedi la so pen ni litum la KNC tum pen penang unclaim mane karbi tum la son motif mane amang hedi ko son sinitum ke pa plang ji ma la so puthak News Report Karbi Anglong Live Birth certificate laki isi munit amahang ke thek arni lapen amahang thek det pen non an ningkan ko an pleng tangloma bangso kachini pa media phansi sarkar hin pen hok ponlo la sojok non owe kimi ke chan ke jar apor lapen ke thek ke ria por hut bangso a birth certificate ko an akinang sot mapu abangki chini pa melo Karbi Anglong Live abirta pen pininang lituma phanang ke wan pi bangso kinang sora birta arjuik tha Mahang ke thek ke pang thek alo mate birth certificate alo avi pulote government achokumar anghoi ki claim dun long jiawar sai avi labangso hukum central government a hin pen ke pathik ponji aphan apor der delu pusi angkra galong pen chini dun Vorenga warsaya phanjong si birth certificate alo nangli rideng along avi pulote chokumar awar saya phan nangli long dunde Vorenga warsaya phan chotkali vode pak ki jogdun ji phan anta jakong avilo Labangso ron non ke padu ponji budget session akhut ke cherai ponji alamdu puthot kenang sorabirta arjutha central government hin pen ke pathik ponji bangso ki miaron birth certificate alo jongsi nangliri deng along avilang pulote prabjin pen chiklem ponik non athe nangliri deng along jongsi birth certificate avi iklang pulote ke wangji apor aphan ki claim ke damamu katikuk pon doji Government along Vorenga warsaya phan labangso birth certificate alu avi pulote nangli long dundi la an chotkali toklanga chatai voter list along men ka che thabdunji aphan anta birth certificate alu hangbekpu birth certificate alu jongsi nangli rideng along non anta avilang pulote driving license passport voter list abaha men ka che thap ang deng pen chenglok toklanga chatai lapen Vorenga warsaya phan anta kachoklem dun ikjia warsai si long lelo Labangso aron laki kedamtang pharokre sirkepra trokkebra sirkep aningkan kideng pon birth registration ek aron along pen kewanji alamdu Labangso puthak non kewanji budget session a hotsi puthot deng pon po News Desk report Karbi Anglong Live Nilibe Messi constituency ke parlo Koilamati Resak Hiti Hawaralong Ingdeng Hini Interchurch Football Knockout Tournament Surihini Rain Kora Hini Aparman Arlong Pira Baptist Church Sport Ministry Atumpen Patir Piponsi Arlong Pira ME School Pathu Aklamalong Pini Angdungkiti Pathu Ponlo Bangso Angdungkiti ke Pathu Ahut Thengmuadong Baptist Fellowship La Pensen Teresa Paris Koilamati Tumang Bongsi Pathu Ponlo Labangso Angdungkiti ke Pathu Ponalong Aluhi Sarpo Man Pen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongthar Nilibe Messi Pubitra Rongpi Resak Hidi Area SDB Suren Terang Sunil Tokbi Diopani College Principal Boson Rongthar Atum Chitong Dunrinti Pini Labangso Angdungkiti ke Pathu Aporahut Saint Teresa Paris Koilamati Atum Pen Panjan Thengmuadong Baptist Fellowship Atumang Bongsi Pathu Ponlo ke Pathu Boma Porahut Thengmuadong Baptist Fellowship Atum ke Thek Munakajok 3-1 goal pen Saint Teresa Paris atuma phan parem pondetlo Bangsong bong ke ongnai goal ki piabang phulaki sarbong tiso alangli pensi goal pho an piponlo la pen Suresh tiso hin pen best player chepalong ponlo nong e ke pajira porahut champion atuma phan Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumin arideng pensi nong e tipajir ponlo Maya long aluhi sarpo aman pen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumin kaningje ponki loke charli along ke pathu hin ke charli ke thekta ke nang sotlo anlote worengang hoit sitame tangka sika isita pinang ne pin penta long thek lapen morning ke pinso chot kalisi arlo somara tuma phanta ke pathu warsai piponang po nong eke nilihin pen nang rabdun popusi lamchak chipite kang both boys and girls এটা কম্পিটিশন পাতিব লাগে তাৰ কাৰণে মই মোৰ ফালৰ পৰা সহায় কৰিব লাগে ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ 50,000 সেকেন্ড প্ৰাইজ 25,000 মই ঘোষণা কৰিছোঁ নেক্সট ইয়েৰত যেটো পাতিব
তেখেতসকলে বথ গাৰ্লছ এণ্ড বইজ যদি পাতে তেতিয়াহ'লে মই ট্ৰফিৰ লগতে এই প্ৰাইজ মানিটো মই স্পনচাৰ কৰিম। ৰাস্তাৰ বিষয়ে MOSত অলৰেডি এইবিলাক ৰাস্তা সোমাইছে। দলংটো আপোনালোকে দেখিছে যে জিলাংছত দলং কমপ্লিট হৈ গ'ল আৰু ৰাস্তাখিনিও এতিয়া MOSত আমি লাহে লাহে কামবিলাক আৰম্ভ কৰিম, প্ৰচেছ চলি আছে। আপোনালোকে পিচ এগ্ৰিমেণ্টটো দেখিলে, যোৱা বছৰ পিচ এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে আৰু তাৰ ফলত যিখিনি টেকনিকেল পাৰ্ট যিখিনি বাকী আছে সেইটো পিছতে গোটেই পইচাবিলাক আহিব কাৰ্বি আংলং সমাজ কাউন্সিললৈ তুলিৰাম ৰহান ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত। এই যিমান ৰাস্তা আছে কাৰ্বি আংলঙৰ মেক্সিমাম ৰাস্তা এই MOSৰ জৰিয়তে কনষ্ট্ৰাকশ্যন কাম Tang Depini, Prime Time Berta ke Lapansi Kang Tonik lo.